Раҫҫей Пенси фондӗнче «Доверие» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Телекомпани, радио, хаҫат тата интернет-кӑларӑмсен журналисчӗсем Мускавра пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем хушшинче пирӗн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Калем ӑстисем саламсем йышӑннипе танах пенси тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Пенси реформи 10 ҫул каялла пуҫланнӑ. Тытӑмра мӗн улшӑнать, малашне ҫынсен пенсие мӗнле шутлаҫҫӗ? Вун-вун ыйту. Анчах ведомствӑн ун чухнехи ертӳҫисем халӑха ӑнлантарса пама васкаман. Акӑ Михаил Зурабов ҫак тӗллевпе уйӑрнӑ 100 миллионран пӗр пусне те тӑкакламаннипе мухтанса та илнӗччӗ. Паян вара лару-тӑру пач урӑхла. Раҫҫей Пенси фондӗнче мӗнпур патшалӑх программине пурнӑҫа кӗртме укҫа ҫителӗклӗ теҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тытӑмра коммерциллӗ фондсем ӗҫлеҫҫӗ. Халӑх патне мӗнпур информацие ҫитерме вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫей конкурсӗ виҫҫӗмӗш хут иртет ӗнтӗ. Материалсем вара кашнинчех интереслӗрех, туллирех теҫҫӗ. Фонд пӗр пенсисемпе ҫеҫ ӗҫлемест. Инвалидсен пособийӗсене, амӑшӗн капиталне парасси те ҫак ведомство тивӗҫӗ. Мӗнпур информацие ҫӗнӗлӗхе халӑх патне ҫитерес тесен куллен массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе хутшӑнма тивет. Ҫавӑнпа та конкурс хӑш регионти пенси уйрӑмӗ лайӑх ӗҫленине те ҫирӗплетет. Темӑна ҫутатакан журналистсен йышӗ те ӳсет. Кашни ҫулах килекенсемпе танах ҫамрӑк сӑнсем те хушӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ Раҫҫей халӑхӗ ыранхи кунпа пурӑнма пуҫланине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.